esfuerzo, porque la felicidad también de ir a jugar y todo eso pues te pone feliz, es como un premio. Me lo pasé muy bien, hice nuevos amigos y me gustó mucho ir a jugar. Yo creo que sí que es como un premio a todo lo que he trabajado y eso, porque también se necesita mucho trabajo y esfuerzo. Para mí el Oxford es un equipo muy competente y que se necesita mucho trabajo y esfuerzo.